Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, hanesan ohin ami atualiza ona ba ita-boot sira katak hafoin halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Prezidente Senadu Kamboja, Señór Hun Sen mós halo palestra ka diskursu iha Parlamentu Nasionál Dili. Hafoin remata diskursu ka palestra iha Parlamentu Nasionál, daudaun ne'e Prezidente Senadu Kamboja, Señór Hun Sen, kontinua halo enkontru bilaterál ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili. Asuntu importante ne'ebé parte governu, liuliu Primeiru-Ministru no Prezidente Senadu Kamboja ne'ebé sei ko'alia maka atu reforsa kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste no Kamboja. Maibé hanesan antes ne'e, hanesan horisehik no ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak objetivu husi vizita ida-ne'e maka primeiru atu reforsa kooperasaun servisu entre nasaun Timor-Leste no mós Kamboja. Segundu, atu reforsa kooperasaun servisu entre Parlamentu Nasionál Timor-Leste nian no mós Parlamentu Kamboja. Terseiru maka atu hametin relasaun bilaterál ka relasaun iha rejiaun, hodi promove pás no estabilidade iha nivel rejionál no globál. Ida seluk maka atu reforsa ita Timor-Leste nia adezaun ba membru ASEAN. Maluk sira, atu hatene asuntu saida maka Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no mós Prezidente Senadu Kamboja, Señór Hun Sen, daudaun ne'e diskute iha Palásiu Governu Dili, mai ita akompaña hamutuk.